Tu vas te faire des souvenirs inoubliables aux alentours d'Annecy avec ces 3 pépites. Comment s'envoûter avec une montée d'adrénaline à la Luge 4 saisons des Jets. Que ce soit en été ou en hiver, cette attraction offre des sensations fortes avec des vues spectaculaires sur le paysage. Continue ton aventure avec la randonnée du Cirque du Fer à Cheval. Ce site t'invite à parcourir ces sentiers entre cascades et formations rocheuses impressionnantes. Il y a plusieurs parcours pour tout type de niveau, alors pas d'excuses pour louper cette pépite naturelle. Pour finir, rien de mieux que de se détendre à la plage de Talloires. Nichée au bord du lac d'Annecy, la plage de Talloires est le lieu parfait pour se prélasser, nager ou simplement profiter d'une vue imprenable sur les eaux cristallines et les montagnes majestueuses. Tu peux retrouver toutes ces pépites dans notre application. Dis-nous en commentaire si tu connais d'autres pépites en Haute-Savoie.